Gwesti moethus. Siocled a chreision a jeli. Bwbwre a ffrynhawn. Creu golwg a llanast y mobman. Beth bynnag a fynnwn a gawn. Aros a'n traed am oriau yw teledu mlaen trwy'r dydd. Cael bwnsio a dawnsio'r gwely. Wel, dyma lle gorau sydd. Aros yw'r dydd mewn pyjamas a chael sylw yn ddibaid. Mae ambell westi gwych i'w gael, ond y gorau yw tŷ nain a taid.